Lama ka jipay, dami diri sa karo. Salog kay nanguha mig lugod para dadon sa Tagbilaran Bohol kay way lugod sa Bohol. Ay ulay man diri akong asawa sa Leyte na ulay pod sa ila to Bohol. Magdahag og lugod kay way lugod sa Bohol. Leyte daghang lugod na daghang bato. Batoon. Ah. Ang daghan ng lugod. Usa na ka kabo ag lugod. Lugod gida. Aw gibrasan na niya ang lugod mga kajipoy kay ra matanggal ang mga lumot kay iya na ning dalhon sa Tagbilaran City Bohol kay nagpadala man ni iyang amo ani kay og paliton din ngadto sa mall sa Tagbilaran City Bohol tag 70 din ang buok man nagpadala na lang iyang amo kay naman daghan diri sa amo adri nagapasad sa salog pwede kuniton lang man nagpadala na lang iyang amo kay aron dili na lang mo